Patimungni koktwmao naimwthang naikolnairok sawi khwnarikha, Mungiakami thanao khopjaknai Panbari amchaini Kusrai kamini tongnai bisi 17 omorni siklajwkni logi Chakmaghat amchaini Ramprasad Sarkarni bwsla Rupesh Sarkarni bisingo Tiprajwk halok bai hamjakmani halok tongo. Kwrak salni sarigo Rupesh Sarkar omor 40 Tiprajwkno Chakmaghatni Eco Parkni kok sawi tubui phaio. Jora kisani ulo Tiprajwkno nogo tunui rwna hwnwi Rupesh Sarkar Chakmaghat ganani auto malkhung bathak thaio tubui phaio. Omo hai jora Rupesh Sarkarni sinijak Kasim Mincha omor 35, Zahed Mincha auto malkhung bathak thaio phaikhe Tiprajwkno nogo tunui rina bagwi sao Rupesh. Abono rwksawi Kasim Mincha Tiprajwkno nogo tunui rina bagwi kaisa malkhungo kario. Ulo Zahed Mincha, Kasim Minchani logi tei khoroktham sikla Ahmed Ali, Goni Mia tei khoroksa sikla borokni logio manjuo. Tiprajwk siklano twiwi khorokba number kwrwi malkhung bai aboni bisingo kaisa Maruti Alto K10 tei khungsa WagonR malkhung tongo. Koksilsamung Tiprajwkno nokni bwkhak lamao twlangyawi Telemura thanani Khasia Mongolni lam bwkhak bolong bwkhak twlangwi thango. Sawi mankha malkhung bisingo no khorokba thwrwksarok Tiprajwk bwrwino romphrekha. Romphrekmani ulo Tiprajwk bwrwi siklano Telemura Netaji Nagar ganani UCO Bank ganao horni damcha 3 jora khibi kwlangwi thango. Ulo romphrejaknai Tiprajwk bini hamjakmani chwla Rupesh Sarkarno kokduk khlaiwi joto koktwma sahoro tei bono phaiwi naphaina bagwi ringo. Loge logeno bini hamjakmani chwla Rupesh Sarkar UCO Bank ganao phaiwi bike o kariwi nogo tunui rina naikhe Tiprajwk bwrwi nogo thangna soiya Telemura thanao thangwi paio. Patimungni koktwmao tei kwrwngjak koksilchajaknairokni mungwi thanao FIR khlaio. Koksilchamung manwi horono Telemura bwkhasteni SDPO B Jagdish Reddy tei OC Sopon Debbarmani twidulma bai naimwthang naikolnairokni kaisa bodol tei Twimodu amchaio koksilchajaknairokno thangwi rutugwi kha. Phiyaba koksilchajaknairokno romwi manliya. Hwnkhe charwnani manu. Charwna hwnkhe oro tiyano charwnani bisingo khainai Goniya. Goniya tamo? Thuruksa. Goniya Miya da? Miya, Goniya Miya, Jedu Miya, Kasim Miya, Sutumona Miya. O khorok bwrwi o nini twlangwi nono abo hai khe twi di school lama o, school o twlangwi nono rape khaio barsa. Ano twi di school twlangwi rape khaikha, tai o Jedu ni bini bihik bo phaiwi ani nogo thajingo o case no phirogwi nahadi hinwi ano kudiwi kwlang thango. Panbari bo phaiwi da? Hingke ang saka, ani logi je mama, o Jedu nini bwsai song khaimani, ang o wngono le, ang o case no le tai phirogwi tongya, ang sara jibon jail o rinani hinwi muchungo. Ani para Panbari Rupesh Sarkar ano phone khaiwi naharwi ang 4:30 somoyo park o sogwiwi Eco Park o ang bo bai malaikha. Bo jagani Eco Park? Chakmaghat ni Eco Park. Ang a jaga malaiwi 1-2 ghonta kok sai ang je son oi hor wng phuru kai ang phaikha 6:30, ang phaimani pore ulo khai o auto stand o ang gari maya wngwi o chwla rokno ang nugwi, o chwla rok ano nugwi ulo khe ano swngo, "Nwng biyang thangnai mwnai?" hinwi ano swngwi ang saka, "Ang nogo thanani," hinwi samani pore borok sao ano, "Ang norok, ang nono tundwi ano ani gari o kadi," hinwi sawi ang kakha. Aboni yagulo? Kamani pore ulo khai phaikha, phaimani pore Telmura sokphaikha, sokphaima pore borok ani lampra digi pherya karwi twidu lama digi pherwi ano rape. Nwng jokhon twidu lama digi thangphuru malkhung bisingo ya khe ba gari bisingo nwng chirik mokorok wng kha, kebono banchirdi obo hai nwng wng kha? Ang malkhung kabujak phuru ang chikhorok, chikhorok phano kebo ang ani khorangno khwnaya, phatar bo thangya. Garini aina jotono sojak. kebo ano nukya hinkhe ang o Rupi Sarkar hinmano no call khaikha, nwng ano banchiri twlang phaida mano hinwi ang call khaikha, hinkhe borok ani je ano taratari no o chwla rok twlangwi aro o school bwskango twlangwi ano. School bolte bo jagani school? Twidu. Twidu school bwskango twlangwi ano borok pas jona chwla milo ano rape khaiwi ulo khai o ani dolok bo phaiwi sokpai doro hwnkhe no gari tanriwi ano twi phaikha. Ani suit rok khuklai wansano tei ani yak rok ang romwi tongma rok khitare ani suit no khugwi wngkha. Hingkha khai aphuru je nwng contact khai thangmani o chwla Rupesh Sarkar nwng je kok silchakha, bo hwnkhe o rape khaitini logi o to tong? Rupesh Sarkar hwnkhe o rape khaitini bo khai kwrwi. Bo nono just borokno yapharwi rohoro obo hai de sa? Saya bo khai. Rupesh Sarkar bai nwng boro kaklaikha? Rupesh Sarkar bai hwnkhe ang o chakumani o auto stand o no kaklaio bo bai. Gari maya wngwi Rupesh Sarkar no sawi rohoro ano o gari o thangdi borok tunwi riyano hinwi. Hwnkhe ang ati hinwi no bisas khaiwi phaikha, hwnkhe ang saka Rupesh Sarkar no ang o gari o thangya, ang tamo wngkha juda wngwi tongjago bongno hinwi samani bo ang tongo tamno kirina to ang call khaiyano hinwi sao bo. Hwnkhe ang thangkha, thangma pore borok ani lampra o pherya karwi oino lampra o twlangkhe ano atwi khaiwi. Tarpore ano atwi khai paimani pore ulo khai Rupesh Sarkar sok paikha bike bai. Sok paiwi bo o gari no nugwi follow khaikha, khaimani pore ulo khai ano teibo si gari tanriwi bank bwskango khiklaiwi kwlango. Bo jagani bank? Ui, Maharani UCO Bank. Teliamura Maharani de? Ang ulo khai Rupesh Sarkar bo bwskango jephuru ano dagar khiklai kwlango, aphuru no bo bo gari bwskango no sokpaikha, sokpaiwi ulo khai o borok rok khiklai kwlangwi doga sowi khar thangbaikha, bo kunu khai manliya, hwnkhe ano sao nwng nogo hindi, hwnkhe ba hinja khe thana o hindi hinwi sawi ang thangkha, thangwi ang je o ano rape khainani bihik no bo ang swngkha, ang thana thangna da na thangya norok no sadi hinwi ang bono swngkha, hwnkhe bo sao, "Mwnai nwng thana o no thangga di, thana ni borok tam sa naiga di," ati hinwi sai rwo bini bihik. Saboni bihik? Jedu ni bihik. Nwng Jedu bai sinilaimani bwswk balokjak? Bo bai sinimani bisi balokya kho. Hingkha khai tabuk nwng hospital o kwlai thangkha? Hospital o tini phungo thangkha. Report khe maya kho. FIR khwlaikha. Ang borokno majra rinani muchungo, ang bongno ani je ani logi twi khaima hai, oino bwrwini logi twi ta khaitu hinwi ang bono koijao. Swngmung kotor kasamani logi logi omo bo kok achaio. Omo hai khe de salbrum brum.